Minsi hibonekeza inkozi z'ikibi zihungabanya umutekano mu bice bimwe bimwe vy'igihugu. Ubwo bukozi bw'ikibi bukorerwa abatware aho babasanga mu miryango yabo bakica abo bahasanze. Ahandi izo nkozi z'ikibi zitera ibisasu ntezwaminwe ahakoranira abantu benshi, zigatega imitego ku mabarabara aho ziturira imiduga zikongera zikica abayirimwo. Twihweje ingene ubwo bukozi bw'ikibi bukorwa, dusanga ari ivyaha vy'iterabwoba bitegekanijwe kandi bihanwa n'amategeko mpanavyaha y'u Burundi ndetse n'amategeko mpuzamakungu. Ubushikirizamanza bumenyesheje ko amadosiye y'izo nkozi z'ikibi yuguruwe, amwe akaba yaraheze gutohozwa ndetse yarashizwe no muri sentare kugira ngo aburanishwe, ayandi akaba akiri mu matohoza kuko hari inkozi z'ikibi zimwe zimwe zitarafatwa. Ariko kandi mu bwicanyi tubona hamwe hamwe mu gihugu vyarigaragaje yuko harimwo ukwihorahorana ku bapfa ibi na biriya. Hariho kandi ubugizi bwa nabi buvugwa cane cane ku mbuga ngurukanabumenyi bw'abantu banyuruzwa. Ivyo bikorwa n'abantu biyambika impuzu z'abajejwe umutekano bagakoresha imiduga itagira imparati. Ariko rero bimwe mu bivugwa ko hari abantu babuzwe irengero twasanze ari ibinyoma. Aha twotanga akarorero k'uwitwa Toyi Pascal wo mu Rutana, vyari vyavuzwe yuko yanyurujwe, ariko tumaze gutohoza tukaba twasanze afungiwe i Makamba aho akurikiranwa ku caha c'ubusuma yoba yarakoze. Hari n'abandi usanga baja mu mirwi yitwaje ibigwanisho ihungabanya umutekano iturutse mu bihugu duhana imbibe, bakagenda badasezeye imiryango yabo, bigaca bikwiragizwa ku mbuga ngurukanabumenyi ko banyurujwe canke baburiwe irengero. Aha tukaba twashaka kumenyesha ko ubushikirizamanza bwuguruye amadosiye kubo bwashoboye kumenya ko baburiwe irengero. Tuboneyeho akaryo ko gusaba ko iyo umuntu aburiwe irengero umuryango wiwe wobimenyesha igipolisi canke ubushikirizamanza kugira ngo hakorwe amatohoza. Duhamagariye uwo wese yoba afise inkuru ku muntu yoba yaraburiwe irengero canke abo bakora ivyaha vy'iterabwoba kubimenyesha inyamiramabi canke parake imwegereye kugira ngo abakora ivyo vyaha bafatwe hanyuma baciribwe imanza. Turasavye ababa bafise inkuru canke bene gukorerwa ivyaha kunyaruka kubimenyesha inyamiramabi canke parake aho kwirukira imbuga ngurukanabumenyi kuko zimwe zimwe muri zo atakindi zigambiriye atari ugusibanganya ishusho ry'igihugu cacu. Mu kurangiza, turibukije abashikirizamanza ba Repubulika bose ko mu ntumbero yo kurwanya kudahana ivyaha no gukomeza amahoro n'umutekano w'abantu n'ibintu baba mu Burundi, gukora amatohoza igihe cose icaha gikozwe.